Arnolfo Teves hato'o agradesimentu ba governu, liuliu apresiasaun sistema judisiáriu Timor-Leste, liga ho desizaun Supremu Tribunál Justisa ba ninia kazu. Nia parte apresia no sente kontente ba Supremu Tribunál Justisa ne'ebé hasai ona desizaun kinta-feira foin lalais ne'e, loron 20 fulan Marsu ne'e, hodi la halo estradisaun ba Arnolfo, haruka fila fali ba ninia nasaun orijen. Arnolfo espresa sentimentu haksolok ne'e ba jornalista sira, sábadu loron 22 fulan Marsu ne'e, iha nia rezidénsia Metiaut, Dili. Portantu, Ministru Justisa Filipina lamenta ho desizaun Supremu Tribunál Justisa ne'ebé ikus mai la halo estradisaun ba Arnolfo hodi fila fali ba Filipina. No Arnolfo sente moe ho deklarasaun Ministru Justisa Filipina ne'ebé hatete aat kona-ba sistema judisiáriu Timor-Leste. Ministru Justisa Filipina hatete aat kona-ba sistema judisiál Timor. Sira-nian dehan, hatete sala. It should not be like that. Realidade, sistema governu Timor-Leste, sistema judisiál Timor-Leste, di'ak liu kompara sistema Filipina. Even sistema saúde Timor-Leste di'ak liu kompara Filipina. So, for now. Enkuantu defeza arguidu Arnolfo Teves, advogadu privadu José Ximenes hato'o agradese ba povu Timor-Leste, liuliu ba funsionamentu sistema judisiáriu Timor-Leste, ba desizaun Supremu Tribunál Justisa ne'ebé ikus mai deside la halo estradisaun ba ninia kliente Arnolfo Teves hodi haruka fila ba Filipina. Portantu, tribunál deside tuir fundamentasaun rua, liga ho kazu ninia kliente Arnolfo. Primeiru, tribunál haree faktu provas katak tribunál Filipina iha duni pena de morte. Enkuantu razaun segundu, Supremu Tribunál Justisa tetu no deside, kuandu Arnolfo Teves estradita, fila fali ba ninia nasaun Filipina, maka nia sei hetan tratamentu kruél no dezumanu. Em primeiro lugar, dala ida tan, ha'u atu reafirma fila fali ami-nia kliente, señór deputadu Teves Júnior, ne'ebé foin hateten ona. Nia agradese ba povu Timor, i nia kontente ho sistema justisa Timor nia funsionamentu. Ne'e primeiru. I segundu, ha'u mós agradese ba ita-boot sira ne'ebé durante ne'e akompaña prosesu ida-ne'e to'o ohin loron. Em terseiru, ha'u hakarak hateten katak bainhira ita-boot sira lee desizaun ida-ne'e, ha'u bele dehan desizaun ida-ne'e bem fundamentadu, asenta iha pontu rua importante. Pontu ida, sira konfirma katak sin, señór, iha Filipina iha pena de morte, apenas suspende. Ne'e konfirma iha faktus provadus i fundamentasaun. É ke Timor la iha pena de morte. Maibé asenta rua pontus importante rua, mak kona-ba buat ida prizaun perpétua. I desizaun ida-ne'e la'ós meramente fundamenta bazeia ba artigu 35 husi Konstituisaun da Repúblika númeru 3, maibé mós fundamenta ho jurisprudénsia ke iha desizaun anteriór la fundamenta ida-ne'e. Iha desizaun ida-ne'e bem fundamentu, nia hateten katak iha Tribunál Europeia ba Direitus Umanus nian asenta buat rua importante. Buat ida mak kona-ba kualkér pena, buat ida ne'e kona-ba labele iha proibisaun ba libertasaun. I buat seluk maka labele iha benefísiu ba iha revizaun ba pena. Ita-boot sira hatene katak iha Filipina eziste ba krime ho natureza ne'ebé imputa ba señór Teves, ne'e krime terrorizmu. Ne'ebé haree husi perspetiva Tribunál Europeia nian ba Direitus Umanus, nia la hetan, iha Filipina la hetan benefísiu ba ida-ne'e. ba parole ka, ba liberdade kondisionál ka la iha. I ninia pena mós la iha limitasaun. Husi pontu de vista jurisprudensia é proibidu. I husi pontu de vista Konstituisaun da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 35, númeru 3, mós proibidu. Dala ida tan, ida-ne'e mak hakarak subliña. I segundu pontu asenta maka iha bele iha tratamentu kruél ka dezumanu ba ami-nia kliente bainhira estradita. Fundamentu rua ida-ne'e mak sai baze ba Supremu Tribunál Justisa, iha matéria ida-ne'e, hodi rekuza ka rejeita estradita ami-nia kliente fila fali ba Filipina. Portantu, ha'u hakarak subliña iha ne'e katak iha matéria de estradisaun iha Timor-Leste, ita koñese pontu rua. Prosedimentu para estradita ema ida ba ninia país de orijen, ne'ebé uza ita-nia prosedimentu, iha kontestu ida-ne'e Lei 15 de 2011, i ida seluk mak lei substansiál iha país de orijen. Portantu, iha lei substansiál iha país de orijen, proibidu para admite buat ida be prizaun perpétua, ou iha provas barak hatudu katak bele iha tratamentu dezumanu, kruél ba ami-nia kliente. Ida-ne'e mak ha'u hakarak subliña, suze, i hateten iha prátika. Ikusliu advogadu mós hato'o agradesimentu ba jornalista sira ne'ebé durante ne'e akompaña no kobertura prosesu julgamentu ba ninia kliente nia kazu husi inísiu to'o ohin loron, hetan desizaun finál husi Supremu Tribunál Justisa Timor-Leste. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.